nitura dukuna jandoje. Niswa Niho imbere Emeline, ndi umunyamwaro, nkorera hano mu isoko ndadandaza imiti y'ibiterwa. Nitwa Niho kwizera nkaba nsanzwe ndi umudandaza hano Mwaro. Cyane cyane hanini ibizina usanga kenshi badahuza. Imvo y'amahera makeya, nta mafaranga hari, usanga nyene tutarosa tuyikura amafaranga kugira tuje hamwe. Cyo Urwaruka rudakorera hamwe je niyumvira kuva ku bukene no kutaja hamwe kugira ngo bahane ikiganiro. Umva bamaze kuhana ikiganiro Urwaruka haba baca baja mu mashyirahamwe. Ubu turabona amakoperative nka koperative yo ngaha hakurya mu Rusaka y'Urwaruka bariko baragwiza ivyamwa n'imboga, kandi turabona ko no muri uwo mugambi wo kuvomerera muci iyo koperative yarabitabiriye cyane. Hari n'izindi koperative usanga bari hamwe bariko baragira iby'ubworozi, cyane cyane ubworozi bw'inkwavu kuko arizo zigezweho cyane nkuko nyine ishobora mukuru aduhamagarira kubikora. Rero turabona yuko iyo bari hamwe barakora ikintu kiboneka kurusha iyo umuntu aba ukwiwe. Tubeho rw'intara nta mugambi wihariye tuba dufise, umugambi tuba dukurikiza umugambi w'igihugu. Icyo dushobora kubafasha gusa Urwaruka nuko ivyo vyiyumviro vyabo aho dushika kure bo badashika tubishikiriza. Twavuga tuti Urwaruka turabona ko turi ku kivi, rurakeneye yuko akagafashanyo mubaha, ingurane mubaha yo kwisununura kugira bakore n'imigambi ikomeye iri imbere. Aho biryoheye nuko n'abaturengoye ku rwego rw'igihugu batugendera. Muri ico gihe twebwe turatumira n'Urwaruka bagashikiza ivyiyumviro vyabo. Muri ico gihe rero ijwi ryabo rirumvikana kandi tukizera yuko ejo canke irya yejo hari akarusho kazoboneka. Haraje ry'abanki y'Urwaruka eka n'ibindi byinshi n'amakoperative yasangwe n'ibiki. Twebwe nk'abarongozi rero twarashitse mu bene gihugu turagirisha amanama menshi ku bwishi, hamatura n'abatumirira yuko baja gusaba ingurane mwayo mashirahamwe. Niyo ntumbero rero abene gihugu na cyane cyane Urwaruka rwo muri zone ya Mwaro rwafashe iya mbere. N'ubu tuvuga baruka kuzana ikiringo ca kabiri cy'uko abajene baja gusaba ingurane muri payeje. Mu zone wanje batatu ba mbere bava ku mutumba wa Gihinga usanzwe uri muri zone Mwaro, kandi ndizera neza ko bavuze ko bazoha ingurane babiri, kuvuga ko umwe azosha duga mu ntara higanwe. Umva ko muri zone wanje nshobora kuronka abajene batatu, bisigura yuko ndiko ndakora.